Malɛ, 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 malɛ. Guys, ta̱a̱ gua̱a̱th latdä tɛ kɛ dɔ̱ŋ ba pɛth ɛlɔ̱ŋ. So ca nhɔk right now kɛ telephone gua, but I have to. So ko̱r rom tɛ kɛ Luel Tut. Na ko̱r tɛm ruac kɔnɛ. Kä cikɛ ben la nɛ cikɛ na ben duany piny. So go̱rɛ jɛ gua wä nɛ kɔn i̱ diaal yɛn ji̱ Makuat yɛn ciɛ rɛŋ diaal tin thiek kɛ jɛ. Tin thiek kɛ wec go̱rɛ jɛ dee yɛn ŋa̱l wec dee yɛn a lor. Kä go̱rɛ jɛ bia jal a ti̱i̱t yɛ rɔɔdun ko. Cä gua wä nɛ dɔ̱ŋ dee yɛn a thiam piny ko na mi kɛn kɛ rɔɔdiɛn bar kä kɛ ko̱r kɛ na mɛ te dɔ̱ŋ ŋuan kɛn. Ko kɛn cikɛ ni kɔn jek la wä nɛ cikɛ rɔ rialikä. Ŋa̱l ɛ share kɛ pɛth yɛn i̱ diaal ti than Nuɛri tɛ guamɛ ni kɔn ŋa̱l jek kɛ pɛth. Share ɛn diaal ti thiak. Kɛ Luel Tut dee kɛ ŋa̱l wä dee kɛ na luɔr ɛn ran kɛ liw. So canɛ jɛ ɣɔn kɔ dee kɔn ɛ lɛl nɔ kɛ pɛth. Mɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ wä nɛnɛ cikɛ na jek cikɛ rɔ rialikä ci ni kɔn tekɛ tɔɔcä. Cikɛ na jek la nɛnɛ ca ŋa̱c bikɛ ben. So wi̱c cɛ jɔc kɔ wä kɔn mi liŋ gɔrɔ tɛ. Ci lɛri kɔn wä kɛn muɔk kɛ lɔcdan. Ban mi te thin na rɔ di lor kɛ pɛth. Yɛn ni di lor na bä jal jɛl kɛ jɛ tiɛt jɛ. Ko ni di ci na dɔny piny kä kɛn kɛ rɔ di ba yieth kɛn kɛ na mɛ tɛ. Yɛn a dɔŋ tekɛ tuŋ mi dɔŋ mi te piny. Lor ni kɔn. Canɛ lek ni kɔn ŋa lor kɛ pɛth tɛ. Kor jathin kɛ nyɛ Luel Tut. Bɛ yɛ nyɔ kam update yɔ mi te mi dɔŋ ci kɛn nyɔ lunyä. Ɛn let keep update. So mi te ran du mi te kä Makuat te yɔ ni kä. Ɛn a lor kɛ. Ɛn bia tekɛ mal ŋa lɛ share video ma cuk kɛ ni ti ŋuan kɛ pɛth. But the good thing tɛ kɛ lɔcdɛ wä nɛnɛ kan a jek kɛ ta̱a̱ la kan a jek kɛ jɛn wän. Jɔc nɔ nɛnɛ ca jɔw ca wä mi liɛŋ kɛ jɛ. Ɛnɔ kɛ ca la diɛ nɛn bikɛ na wä bikɛ na attack kɛ guam thɔk kɛ guam cɛk cɛk. Ci nɛ kɔn ci wi̱diɛn te jiɛn a la thɔk. So bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ lɔŋ ci lɔc tɛp kɛ yɛ ɛ ben dhɔ cäŋ cɛ te thin ɛ ko̱r ci na liw. Ɛ kan ben maŋ ni yɛ baŋ kan yɛ ben nak piny. Wi̱c cia liŋ la thɔk nɛnɛ. Kɔ jɛ kuën yɛ jɛn gua̱dɛ. So tɛ lɔcdä lɔŋ kɛ yɛ ko cia ruacdä cia lath gua̱dɛ. Mɛn di̱t ni jɛn ɛlɔŋ ɣöö nɛnɛ lorɛ ana rɔ̱diɛn lorɛ tɛk kɛ pɛth. Ɛnɔ ɛn ram tekɛ Makuat kɛ lɔ a yɔdɛ kä but yɔ bɛ ben update kɛ mi ci thuɔkä. Ta̱a̱ jɛ thuɔkä jɛ mɔ ta̱a̱ jɛ tɛtɛ kɛ jɛ bɛ la update tɛ bä loc lät. Bara ni rɔdä la ta̱a̱ wala ni wen ko I have to go̱o̱r jɛ nɛn ba dhil kam yɛ information mi cɛn mɔ bia tekɛ mal.